Suda sian i borat ndang ibege langsung. Oh, langsung. Langsung. Ai, i do be, sabolon ndang tadi da. Tur tu ni nek ke bang nai. Nomor 2 hamu eda. Ndang ibereng eda si langsung. Nami na mangalului da. Sabolon sa ndang baru hubereng eda. Nang to do gelleng ni la eda. Daong eda si Langge do si Sunggu. Oh. Singkatanna langsung, nga biasa hugoar si langsung. Oh, pantas ma Langge do Sunggu. Sunggu. Langsung. Na hurip pe dong tolu eda. Sarupa ma hami, au dok tamu eda, gellengku pe, sahali manjou au memang, alai ndang pola gogo-gogo songon suara ni la eda. Kan gogo ia suara ni la eda, sahat barbar losung. Goarna pe ndang goar eda. Amang tahe. Ndang na leseng au eda. Cuman, au na bolo manggora gellengku, Timur, ningku do. Masa si Timur? Si Tinur, dohot si Murni. I ma hamu eda terus, manglesengi au, terus mangihuti-huti, ndang adong dari hamu eda. Ndang na manglesengi hamu au eda, nda. Ndang harus hubereng hami da. Molo gellengku eda sebetulna da, teratur do sude angka gellengku. Lagi pe siallangon nami cukup do. Molo gellengku jajanna gokgok do. Ndang songon gellengmuna hurasa eda. Na so adong do siallangon ni gellengmuna makana marmeami terus. Molo gelleng nami do eda, wi. Apalagi si Tinur. Gellengku da adong do manang adong sabola ison eda. Na naeng adong do porluna. Ai alana sabola ison do nangkining laho eda. I no, ndang adong ro tuson. Lagi hamu gora-gora, gora-gora di jolo jabungku. Gogo-gogo ma suaramuna. Ndang adong ison gellengmuna eda. Ndang adong. Ba, lului hamu ma i santong eda. Alai unang pala pas di jolo jabungku eda. Minta tolong ma. Olo ma eda, olo ma eda. Marhua haroa, naeng tu dia haroa gellengmuna i, si Langge dohot si Sunggu i? Bapak ni eda, laho gajian tu hauma ni halak an, laho asa adong nang sikola ni halak si langsung sogot. Mulai pagi ndang mulai eda. Asa iurupi si langsung seperti busa i mulai ni borongan ni bapak nai. Oh. Asa tole pakaluar tongke gajina. Molo gellengku eda ndang hupaluas songon i eda. Doja. Is, ndang hupaluas songon i eda. Laho ma eda. Gabe asing do jawabanmuna. Olo ma tong eda, laho ma. Gellengmuna pe susur hamu do tu ladang, so na boi dope ndang tu ladang. Amang. Eda do haroa. Ndang adong siallangon ni halak i eda ba. I do kan? Is. Bah, na mulak do amang, na dia ho amang, loja ma mangalului ho, na dia do ho puang? Molo marsogot ma, unang be suru bapa manjemput au tu sikola. Ai mahua haroa, bere, bere, di gaji cerita jo tu amang tu. Mahua, boha haroa? Ro imana manjemput tu sikola, tapi bajuna pe na kotoran, bau muse, maila iba tu angka dongan niba. Ah. Malas iba mamereng. Boi songon i kotorna muse ro tu sikola. Ro angka dongan niba mamereng bapakmu ninna. Ah, maila iba. Ndang boi songon i amang, ala ni balga ni roha ni bapakku do i alak mau sian sikola, na gabe mulak sian hauma ni jolma do i amang. Asa boi mambayar ho sikola, sogot ho mandokkon bayar na sogot. Ndang boi songon i amang da. Molo sogot ro bapa tu sikola muse. Ndang sikola muse boto. Ah. Na bari nang si Sunggu nai. Ah, tahe bah, gelleng on. Sai boto songon dia. Ah. Bah. Naung mulak do ho Bapak Sunggu? Nunga. Ah, mok ma iba. Na sian sikola do ho nangkin mangalap si Sunggu, anakta do sian. I do, nangkin laho tu sikola. Hera na maila do halak i mamereng au. Alai ibereng au. Bau, dorun muse. Ah. Toe ma amang. Sabar ma hita amang, mangaji anakta on. Muba dope sogot i. Malambok ma roham. Hupapos ma rohangku tu ho da bah. Inang, parsonduk bolonku. Ho ma paturu gellengta, jala bereng ma songon dia. Sinari sonari, hami sude sogotna. Ate? Olo. Laho ma jo, adong dope bogas, ate? Ndang, baenonku jo minummu, adong dope minummu? Ndang pala, na sai ma bogas sana, ate. Olo. Memang non. Bah, na son do hape ho ito? Bah, ison ma da sian nangkin. Amang, aku amang. Nunga, amang anak. Ndang boi ho songon ito tu bapakmu ito. Lala, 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 unang isi, unang ro bapak tu sikola ni ito. Ah, apa? Ndang patudosonmu ho amang tu anak na mora an ito. Botoonmu do songon dia, omak loja do, bapak loja do, asa tamat do sikolami ito. Molo nga tamat sikola, mangkanggim pe annon nga boi tamat, ai ho do sitiruon ni angkanggim. I do lapatanna ho siangkangan do ba, ai molo nga hasur ho, hasur do annon dohot angkanggim on. Jadi molo hasea ho ito, hasea do sogot dohot angkanggim on. Ndang boi songon i amang tu bapakmu. Loja bapakmu i, gaji-gaji tu hauma ni halak an, holan na laho sian langonta, uang sikolami ito. Ndang boi songon i da ito da. Berengonmu do bapakmi, puang amang, nga marniang loja bapakmi. Jadi ara bapak. Laho dope lanjut dope ito, ai na sempat do bapakmi nangkining holan mangalap hamu songon i do torus. Adong waktuna istirahat satongkin laho mangalap hamu tu sikola. Mulak sian mangalap hamu sikola, lanjut muse gajianku hauman i tongkian ito. I do torus karejo ni bapa. Ba i do torus karejo ni bapa, tabereng ma bapakmi ta, tabereng ito ita. Huaman tongkian asa botoonmu aha niula ni bapakmu isan. I holan na naeng umparsikolahonmuna do ito. Anggiat tung hasea ho amang, ai ho do sengkangan asa hasea ho ito da. Ita tabereng ma bapakmu ita. Nian do ito bapakmu, bereng ma. Bereng ho be ito bapakmi. Eta ma mulak, Oma. Baru bapak. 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 Ampun, Bapak. Salah, Bapak. Toe ma i, Amang. Toe ma. Songon i do sipata. Da, Amang, da. Jujur, Amang, da. I ma angka na hasea. Hasea do ho, da, Amang, da.